Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pemirsa YouTube dimanapun Anda berada. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan sedikit berbagi tips ya, yaitu pijat refleksi untuk mengatasi masalah batuk, dimana saat ini musimnya memang kurang bersahabat ya kawan-kawan, karena cuacanya sedikit pancaroba, sedikit-sedikit panas, sedikit-sedikit angin, sedikit-sedikit hujan. Nah, biasanya menyebabkan banyak terjadinya penyakit yang namanya batuk. Oke, langsung saja ya kawan-kawan. Nah, kebetulan di sini saya mendapatkan salah satu teman sedang mengalami batuk. Ini untuk pijatnya yang pertama ya kawan. Bisa Anda perhatikan, ini adalah telapak tangan, ini telunjuk dan ini jari tengah. Nah, kalian pijatlah di antara kedua jari ini di daerah sini ya. Nah, ini tekanlah sekuat tenaga Anda. Biasanya ini akan menimbulkan efek yang biasanya akan muntah. Namun nanti ketika batuk Anda yang rada seret, insya Allah akan sudah mulai longgar. Nah, pijatlah di sela-sela antara telunjuk dan jari tengah di sebelah sini selama 3 atau 5 menit ya kawan. Nah, pijatlah di sini. Nah, ini akan merasa sangat linu ketika dipijat. Dan yang kedua ada di ujung jari manis. Nah, tekanlah di sini sekuat tenaga Anda. Ini bisa Anda lakukan sendiri di rumah. Bisa juga meminta bantuan suaminya atau istrinya atau sahabatnya mungkin ya kawan-kawan. Atau mungkin Anda yang ingin menyembuhkan batuk orang tua Anda. Nah, silahkan. Setelah di sini baru pada bagian lengan. Ini siku dalam ya. Nah, yang dipijat ada di bagian sebelah sini. Bisa Anda perhatikan. Insya Allah dalam beberapa menit setelah Anda melakukan pemijatan ini, batuk Anda akan merasa lebih enakan atau longgar. Nah, usahakan minumlah minuman yang hangat. Bisa Anda merebus jahe, itu juga bagus ya kawan. Nah, silahkan Anda coba. Oke pemirsa, terima kasih ya sudah menonton video ini. Semoga apa yang saya sampaikan di sini bermanfaat bagi banyak orang, terutama yang mengalami masalah sakit batuk. Oke kawan-kawan, jangan lupa like, share dan komentarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.